Nisoenggipa sakantikon changsata ia Twin Brenner Stone ingipa channel-ona anga rimchaksotaia. Da·alo anga na·simangna maikai PicsArt-o an·chingni thumbnail-rangko YouTube channel-na tarigenchim iani bidingo anga skiatna sienga. Na·a ma·sikuja ong·ode ia video-ko bon·e nibo, haida nang·na mingsa siksikde maiba dakchakaniko on·na man·gipa ong·naba donga. Indiba jemangan changachim sapachim uamangde ia video-ko nijaoba choliaigen. Na·simango PicsArt dongama dongja, dongkuja ong·ode Chrome browser-chi ba Play Store-chi re·ange iako data on ka·enba install ka·e ra·na gita man·gen. Dakgimna jemangan ia PicsArt-o thumbnail-ko tarina ba nang·ni YouTube channel-na banaina gita PicsArt tarina gita changjaengachim, ia skanggipa na·simang ia PicsArt-ko nikenga, iano click ka·e ra·chengbo. Ra·chengani ja·mano na·simang ia plus-ni chinko nikenga. Ua jangchigipao mo. Ia plus-ni chino OK ka·atbo, chong·motan click ka·atbo. Click ka·atani ja·mano na·simangna photo-rang, picture-rang ra·kate on·egen. Je photo-kon, je picture-kon na·a thumbnail-na miksonge tarina am·engachim, ia video-na krakgipachim mo. Iakon na·a basena gita nanggen ia photo-kon. Anga na·simangna jekoba mesokatna ne. Example-nasa anga na·simangna jekoba mesokatgen. Anga ia photo-kosa thumbnail tarina am·enga ong·ode ia photo-kon jotokna nanggen ba click ka·na gita nanggen. Uni ja·manode ia tools ingipako nikenga, ka·mao jakasio sharp inggipa donga noksiko, ini ja·mano ini sambao tools inggipa donga. Ia tools inggipao OK ka·taina gita nanggen ba click ka·na gita nanggen. Unikode ua kosako jakasi nikenga, crop inggipa donga, free crop inggipa donga, shape crop inggipa donga, dispersion inggipa donga mo. Uanoniko na·a skanggipa ia crop inggipako click ka·e ra·bo. Uni ja·manode na·simang ka·mao nikenga, dingtang dingtang square-ni bimango ia thumbnail-ko tarigenma, ba TikTok size-o tarigenma, ma Instagram-na ma·gapgipako tarigenma, Twitter-na ma·gapgipako tarigenma mo. Indake na·a iako nike sale mina saljik dake na·a re·ange mina basena gita man·gen. Na·a YouTube-nasa tarina am·engani gimin YouTube inggipako tapdikbo ba click ka·atbo. Click ka·atani ja·manode ua YouTube size ong·na gita ong·gnok. Ong·ani ja·manode ua jakrani kosak noksiko na·a right chinko nikenga, iano click ka·bo. Click ka·ani ja·manode iano na·a sena nangkugenmo, sena sika ong·ode, iano na·a text inggipako nikenga, ia T block letter-chi sea ge·sa mangmang nikenga, ia T-ni letter-ko nikengamo. Iano OK ka·emna sena gita man·gen. Ba na·a photo maikoba on·dapna nangku ong·ode, ia add photo inggipao click ka·eba photo-rangko aro on·dape ronaba man·kugen. Nikemna ia T-o click ka·atbo, T block letter donggipao. T donggipao na·a click ka·atani ja·manode na·a je dake sena sika man·aignokmo. Jekai na·simangna jekoba mesokatengamo. Angni ripengrang, jekoba na·simangna see mesokatgenmo. Indake seemna ua jakrakon, noksiknikon, konanikon, right chinkon click ka·ataibo. Uni ja·manode writing-koba na·simang iano nikenga, dingtang dingtang style-o basena gita man·gen. Indakemna nike saljik dake na·simang tarina gita man·genmo. Indaken tarina gita man·gen, indake tarina gita man·gen, aro ukoba nike salna man·gen, nike. Aro nike ka·machina nike ra·on ba·na man·gen, jaksi otrachi nike segipao sikdepemna aro saldoangna gitaba man·genmo. Aro colour, ia colour-koba na·simang change ka·na gita man·gen. Ino dingtang dingtang white-na, black-na, purple colour-na, yellow gimikan dongamo, green colour, blue colour gimikan donga. Na·simang jeko mikcha kusi ong·a, iko colour basena gita man·gen. Red-ko on·ate nina. Uni ja·mano stroke inggipa donga colour-ni sambao. Stroke uan jekon agangenchimde rikingko dingtangatgipa rong ba colour mo. Iano stroke-ko na·a kattani katta ino black-ko dona ong·ode, black colour-ko dona ong·ode, stroke-ko riking gisim gnokmo indake. Ian mesokatenga, ikoba na·a baditana kingking gisimatna sika, alamala gisimatlaigenma, bang·gijasan gisimatlaigenma, iko saljik dakna gita man·gen. Indake ong·ahaode, na·simao kosakni right chinkon click ka·ataibo. Ka·atengjok, ka·atani ja·manode ua download inggipa, download gita dakgipa chinko nikenga, iano sikdepataibo. Unode ua save ong·gnok. Indake na·simang tarina gita man·gen. Indiba na·a ia thumbnail-ko dingtang nike photo, ia thumbnail ge·saon photo ge·gittam ge·bri dake changsanon tarina sika ong·ode, ia collages inggipao donga, collages inggipa iano grids inggipako nikenga, iano ra·bana gita nanggen. Ra·baenba, ianoba je photo-koba na·a basena gita man·gen. Anga na·simangna mesokatenga. Ge·sako je photo-koba na·a click ka·atbo, click ka·atani ja·mano indake na·simangna interface ba nakate on·egen. Iano na·simang jekoba mai size-o mai dakgipako na·a namnikgenchim, ge·gittam dakgipa, ge·bri dakgipaona tarina sikenma, iano click ka·atbo. Anga click ka·atengjok. Indake click ka·atani ja·mano na·simangna indake nakate on·igen. Dode ia ge·gittam dakemo, na·a ia changsanon thumbnail-ko ge·gittam dake tarina gita am·engamo. Indakemina iako aro change ka·na, ia photo ge·sako change ka·na am·ode ino tapdikbo. Uno delete dustbin-ni chin gita dakgipa donga, ia delete-ni chin. Iano aro click ka·atbo, click ka·atani ja·manode na·a photo gipinko on·jotaina gita man·gnok. Aro click ka·atbo, ia click ka·atani ja·manode na·a change ka·na gita photo ge·gipinona re·babo. Iano click ka·atani ja·manode ua kosako jakrao add one gimin akatenga, iano aro changsa click ka·attaibo. Indake change ka·na gita man·gen. Uni ja·manchide na·a plus-ni chinona re·angbo. Unikode joljol layout dakbo. Layout dakani ja·mano ratio-na napangtaibo. Unode YouTube ingipani size-kon daba changsatai ra·taibo. Uno na·simang nikna gita man·enga ua jaka sisipako ua mikkangko name rongtaljahamo. Jensalo YouTube channel size dakaha, mikkang name rongtaljaha, chong·motan mikkang half man·jahamo. Adhakosan man·aiaha. Uni gimin iako nike click ka·emingna nike saljik dakpana gita man·gen dakene. Nike saljik dakna gita man·gen. Indake na·simang tarina gita man·aigen. Capacity-koba indake blur ong·e dongenma, ma indake rongtale dongenmamo. Indake capacity-koba ino saljik dakna gita, adjust ka·na gita man·a. Indake na·simang, na·simangni YouTube channel-na thumbnail-ko photo ge·gni ge·gittam daken tarina sika ong·ode, ia system-o, ia tricks-ko tarina gita man·gen. Unikode ia na·simang ong·ahaode iko download ka·e an·tangtan ra·rikpilna gita man·gen. Iano download-ni chinon nike OK ka·emingna iako save ka·rikna gita man·gen. Mitela na·simangni chakchike video-ko nisoanina. Re·baenggipa next video-ba an·ching dingtang dingtang skeni video-rangko niangskana.